Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad iti nagan anora, nga iti agdama, kat adda di tamakaw. Gamsakbay na papagayam, intay man pa'y kablaawan, dagiti sumaganad. Kablaawan tayo ni Michael Fontanilla, dita Quezon City. Kastamutan ni Riza Bukasan, dita Nueva Ecija. Happy birthday to Miles and Maris into no August 28 kan August 29 from Maricel Concordia. Kablaawan tayo pa ni Eva Bulwag dita Alcala Pangasinan, tinang kablaaw ket ni KZ Cordova. Happy birthday also to Aris Dean Gabat into no August 25 nga adda ijay Saudi. Greetings from Mama Peterson Natalie. Kastama ta kablaawan tayo ti Gahas ken Curampes family. Tinang kablaaw ket ni Girly Curampes. Kablaaw mat para ken ni Starla Laila. Kastamutan ti Tableso family dita Santa Maria et Tiague Isabela. Tinang kablaaw ket ni Ruthie Tableso. Makabkablaawan pa da Renzo Domingo, Marvin Culiado, ken kastamutan ni Kamyong dita San Manuel Aglipay Quirino. Greetings nagapu ken ni Kambal. Kastamat ang makablaawan ni Merlina Florentino Arwalan from Wina, Arwalan.
Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Pagayam Anora. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan Anora. Nagturpusak iti kinamaestra, katlet pasarakmat manang. Kinapudno na, nangisuro akon dita Pilipinas. Ngam iti agdama, kat adaak dito'y Macau. Makunak anapintas mati trabahok dito'y, nga uray awan pakainaigan ti inturpos ko a kurso. Namin anumeten ang nakapagbakasyonak dita Pilipinas, kat naisardeng laeng, manipod, idinang rugi ti pandemya. Ididamo pa'y laeng akaadak dito'y manang, YouTuben tinagbalin aliwliwak. Pasaray dumdum nga kadagiti musika a pagaayat ko adenggen, idi addaak pa'y dita Pilipinas. Kat anyan ang napalaos ti ragsak ko, idi nakitak dayto YouTube channel yo, tanakarkaron ang naup-up ti iliw ko, iti bukod tayo apagilyan. Takinapudno naman ang tunggal dumdum nga kadagiti drama nga iloko, panagriknak kat addaak laeng iti probinsyami. Adamot pakasaritaak akayat ko nga isalaysay manang. Iso asapay lakuma, tamapili mo't ti surat ko a maidrama, dito'y programa yo. Kablaawan ka, anak ko. Talaga tinungpal mo ti inkarim kada kami iti day di inam. Talaga, Papa. Kat no si bibiyag la kumaday di Mama. Mama ti ak analaus kumamot ti ragsak na itatanaan anaya kon a maestra. Nakapasa akon iti board exam. Sa dino man ti ayan ti inam ita, mamati ak analaus ti ragsak na, Nora. Tatilahang matarigagay mga agpadpaday di si bibiyag pay, kat ti maragpat mo ti arapaap mo, anak ko. Katagyaman nak iti suportayo, Papa. Rumbang lang matasuportaran da kakit. Ni manong mo, inawagan na kakadin. Ay na, Papa. Kat na isupay tinangipakaamu kanyak a nakapasak iti board. Anya? Uwan, Papa. Kas kada kayo, very supportive mat ni Manong, nga uray awan iti dan natayo. Tadayuda mat iti pamilyana. Una yan na naggasat kami iti day di inayo. Malaksin nga mi na nagsisingpat kayong anak mi. Agpimpin na kayo pa'y. Dua kami laka ni Manong Ed nga anak yo, Papa. Asino pa'y kumangay ti agpinnatag kan agsinnoporta no saan ada kami? Anya ti plano mitan, anak ko. Anya pa'y kuma, Papa. Agsapulak iti trabaho. Kat kas iti sigod na napanggap ko. Agaplayak iti pagadalan diti probinsya tayo. Takayat ko adituyak amang isuro. Tapno sa anak amayadayo kada kayo. Nagkasat kan, anak ko. Nagdaras ti pan nakahire mo amang isuro iti nag-apply ang mapagadalan. Talaga ngamin nagkasapulan da, Papa. Iso anaawat ak adagos. Nagasat ka, anak ko. Nagado ti amo ka nag-apply. Ngam saan na napagasatan. Papa, Iso nga nadam ti profesyon mo, Nora. Nangruna ti pan nakilangan mo kadagiti agbalin nga estudyante. wan Papa, kasta ti aramidak. Di kay agdanag, tatalagaan na dak ti profesyon ko. Arapaap ko daytoy, kat itatanaragpat kon, talaga nga annadak. Ken kanayon nga agannad ka, anak, ha? Narigat ti sasaadan nyo ita ama maestra. Nangruna iti panagdisiplina. Saan mat siguro, Papa? Takolehyo mat ti surok. Saan nga elementarya, wano sekundarya.
Agmayat mo't day ta uniforme mon, apo maestra. Ha? Kunambatlan bagay mo day ta uniforme, ngam agdadata mo't asaan. Naimbag na daw yo, Auntie Belen? Ay naimbag tiyal daw ko itay. Ngam kala at anadadaal, itay limabas ka dito'y paraangan. Ni Auntie Belen mat, tila ibagbagana. Ay talaga mat. Gapo ta nakasarag ka na maestra di pagadalan, kung amatlan asino kan ngagporporma. Saan mo takasta, Auntie? Masapol lang nga isuot ko daytoy. Taiso nga minti. Ay, adula amin. Ha! Kung amatlan imasinso kayo ni tikastaunay. Lastok kayo ket di Awan ser-serbiyo akabagyan. Unay matandi pa nagsasao ni Ipagbelen no kasta anak ko. Papa, Anya nga tala unay ayati saan tayo ang maipulpulo a basol tayo kan kuana. jakmot mo, Papa. Ay, ang umala. Di ka pa apekto kan kuana, Nora. Di mo ni kaskaso. Ipagpagapumlaangan itiday di inam. Papa, Manang day di mamam ni Auntie Mabelen. Lukas day man titrato na kadata. Baybay amlatan. Di mo ni kaskaso. di kay agdanag, Papa. Kanayon alaglagi pagday tanga imbagayo. Jak tututupan ni Auntie Belen, taikit ko dayjay. Kasko na ti amak, manang Emmy. Saan mi nga amunoan niya launay, ti di mi maipulpulo abasol mi kani Auntie Belen. Ti manangan day di inak. Sa bagay, si bibiyag pay day di mamak. Talaga asabalin ti trato kada kami ni Auntie Belen. Saan la akada kami, no di kat iti uray asino akalugaran mi. Iso nga adda dagiti mangibagbaga aman nakiapa kano ni Auntie Belen. Podno amasaksakitanak tunggal makasinnabat wenno makarinanak iti dalan ni Auntie Belen ta komporme laditan ti bagbagana. No dadduma jakmetten kayat ti agkamang ken ni Papa tajak kayat ama iraman ama sakitan. Sulsulwak idi tiriknak ngam nagbaliw ti amin, idi nakasiningad ko ni Paul. Maysa kadagiti estudyante. Ma'am Nora? Ne, Paul, apay nga da ka dito Rumbang ko man nakaawid kan, saan ka di? Talaga nga inoray ka, ma'am. Ha? Apay? Tapnada ka gidan mo nga agawid. Tapnada ka sarsaritam. Paul, agduma mo ti lugar ta. Kasano ko maamakigiddan ka kanya ka agawid? Sana parikot day ta, ma'am. Di itulod kan sa akto agawid. Ha? May mayat mo't lang no da ka sarsaritam, ma'am. Sana rumbang aglidliday ka. Paul? Iso asapay la kumataδιnak kagura, ma'am. Di kagdanag tanasing putakmet. Saan ka pagaramidan iti dakes? Rabi
Diin, anak. Apa di ka pa ila maturog? Jak pa lang amin agtuglap, papa. Iso nga daak pa lang dito'y salas. Sa bagay, awan matkit diti sarak mo iti pagpapaaya mapagadalan ninton bigat Wan, papa. Sabado inton bigat. Awan ti isurok. Malagip ko gayam, Nora. At sa kanyak na antim abilen, itay nagrana kami. Ha? Anya timbaga na, papa. Nakita na kakano, nga da ka duam alalaki. Ha? Kat kasi ti sigod, kumpormi man latitan ti sinasauna. Kesyo awan ka no ti serbi mamaestra, taday ta ka no matagar arjud ti araramidam. Anya? Imbaga ni Auntie Belen ti kasta? Jakla ko man kayat nga ibagakan ka anak ko. Ngam na saysayatan na siyak ti pakaamuam, ngam na asino pa'y dita. Ngam di kagdanag, Nora. Jakin kaskaso dagiti sinasauna. Ammo kun ti ugali na antim abilen, iso nga awan anyaman na kanyak dagiti imbagbagana. Madlaw amalmalday ka manin, Ma'am Nora. Apay ka di. Ma'am, imbagak matenken ka. Adaak lang ditoy. Mabalin mo nga ibaga kanyak no anyaman ti mang burburibor kan ka. Apaya nagsimpot ka kanyak, Paul? Apaya kasla kanayon a marikriknam ti marikriknak? Ma'am Nora, Amom, aklo nagkan ka, Paul. Siyak ti maestra. Kasla siyak ti adda ti masursuro na, tunggal agsarsarita ta. pagyamanak met no dagayam serbi kakasarsarita, ma'am. No jak agbidot. May papanmanin day tayo ti ikit man niya. Saan ka nagbidot? Ni Auntie Belen ti makagapo, no apay amalmaldayak manan. Diyak namin mabubo sa panunutan, no apay akanayon nga agsao iti kontra kanyak. Idin to tawan mo ti dakas nga aramidag kan kuana. Kas na ko na akong ididamo pailangan na ibagam kanyak ti parikot mo maipapan iti ikit mo, ma'am. Apala dakas ti makagapo. At dalaki ti nakita na ken ka, nga awan kan kuana. Analabit, nga iti uray kaano man, kat saan na magunod. Kas kumaitian niya. Di mat na kunam kanyak idin, nga awan ka dagiti anak na tinakaadal. Di nakaturpos iti kolehiyo ti kahit ko asawan. Uwan, talagang awan ti kasinsin ko kani Auntie Belen ang nakaturpos iti kolehiyo. Kat amin da ita, agpapada da nga agrigrigan. Nalabit na tayo tataapalan ti ikit mo kada kayo nga agama, Ma'am Nora. Ngamin, makunaan na balligikan. Da kayo iti amam. Saan na kasi ti kabibiyag dagiti kakasinsin mo kani Antim Abelen? Paul, anyan na ito ang aramid ta. Nora, pakawanan nak. Tadyak mo tinalapdan ti bagik. Idi pa'y ngamin. Ay ayatan kan. Ha? Di mo ko mapanunutan. Aginon dawayak ti panagbalin mo ang nasingad kanyak. Gapu iti dagan sa na marikriknam. Pangasim ko ma. Napudnuak iti panangandingay ko kan ka. Gapu takas iti nakunakon. Ay ayatan ka, Nora. Ngam Paul, inaunaak ngam sika. Awanan yaman na dayta. Ta itinagan ni ayat. Patas ti amin. Awan inauna. Awan ti inaudi. Ngam maestra
anak. Kat estudyante ka. Nora, May sa kadagiti maiparit launay kada kami. Ti makirelasyon iti estudyante mi. Ita, ada pa yan napasamak ka data. Nora, kaya't ko adamagan kan ka. Ay ayatan nakadimat. Kas iti panagayat ko kan ka. Paul, Pangasim. Kaya't ko amaamuan no ay ayatan nakmat. Pangasim tasong batan nakkuma. kinapudno namanang agdwa-dwaak itiriknak idi. Ta sa anak asigurado no agayatak met ken ni Paul. Ngam gaputaddan na pasamak kada kami. Imbagak ken kuana nga ay ayatek met. Nakitak tinapalaos a kinaragsak ni Paul iti daydi akan ito. Kat ingkari na nga aramiden na ti amin tapno makaturpos kat makatrabaho adagos. Tapno maisaganaan na kano ti masakbayan mi. Ingkarik iti bagik asaanen a maulit tinapasamak kada kami. Ngem tunggal agkuyog kami, mailawan kami. Agingga a napasamak ti pagbutbut ngak. Nagsikugak, kat naamuan da iti pagadalan a pagpapaayak nga estudyantek ti karelasyon ko. Iso a naipaayanak iti indefinite leave ngam amuklatan akayat dakon nga ikaten. Iso a nalaos ti sangit ko. Apay na pasamak ti kastoy, Papa. Apay. Nora, anak ko. Umingak pailaan. Arapaap kun ti agbalin na maestra. Ngamita, namimpinsano na narpog ti arapaap ko. Tay ti panang itad na kanyak iti indefinite leave. Kaya rigan na nga inikat na kun nga agisuro. Kasanumot nga mihin, anak. Maisa ka dagiti kang runaan na maipawil iti maestra akasken ka. Kat ti makirelasyon iti estudyantem. Ngam saan kala nakirelasyon, anak ko? Nasikugan na kapay. Papa. Amo ka din ni Paul ti may papan iti daytoy. Saan pa'y Papa? Kasayaatan nga... Nora? Tata Ben? Nora? Tata Ben? Paul dayjay. Nora? Mabit lang ta inaklukatan ti ridaw, anak. Tata Ben? Pastrek Tata Ben? ti nobyom. Di ka agdanag, Nora. Saan ka baybayan? Nakasagana ka mangitakderken ka. Paul. Ay ayatan ka.
Kat pakawanan na kumano nagbanag kakastoy ti amin. Adamat basol ko, ta tinutupan ka. No saan nagpailuyo si Tiriknak? Saan kumamata na pasamak ti kastoy? Nora, Awanan. Diyak langit din makasubli ang mga isuro. Gapot mo doon iji pagadalan nga estudyante, tinobyo. di kag danag, Nora. Ag trabaho ak para kang ka. Para kada kayo di agbalin nga anak ta. Kasanon dagiti dadakkel mo. Anyalaangan ti maibagada na og sardan kan nga gadal. Man nakaawat agiti dadakkel ko. Mamati ak maawatan dak. Sana bali. Taapaman na makapagpasnay ka. Mabalin mo't nga agadalak tumanan. Bayat ti pa nagtrabahok. Basta di kag danag, Nora. Saan kayo abaybayan itagbalin nga anak ta? Anya nga'y, di awan mo't la tinagbanagan jay agin mga anak mo. Manang Belen. Kunamla na sino akasingputan, ngam, kaslamot gaya may ibusan ni ti lalaki. Agasem, ta estudyante na pa'y ti ginargari na. Una yun ti kasta pa nagsasaw Manang Belen. Kaanakam ni Nora. Nga maapay akas tati pa nagsasaom kan kuana. Kaanakan nga? Ha! Awan ti kaanakak ako namlan maibusan iti lalaki eh. Talaga sa balit ti ugali, Manang. Kasla di na kami kapkapin ano iti kastangar aramidam. Kasla saan mo akabsat day di asawa. Ay! Awan bibiyang ko iti pagpagam. Basta gatel di anak mo. Agraraman. Kunamlan asino akaumaan. Gayam. Agraraman mat iti lalaki. Tata Ben, Nora, nangagyumot imbaga dagiti dadakkel ko. Itay at dada ditoy. Nakasagana da ang mga rami diti amin. Tapno maisimpa kami ka ni Nora. Paul. Paul, agyaman hak. Tauray ubing ka nga dayong ngamita anak ko. Nanakam ka. Tata, Nora anak, anya ti makunam. Umanugutak iti singasing ni Paul nga agkalay sa kamin tatang. ha? Sakbay amadlaw ti tiyan ko. Agpay so, Nora? Kaya't munti makikalay sa kanyak? Uwan, Paul. Ngamin, ay-ayatan ka mat. Oh, agyaman ak no kasta. Agyaman ak unay. Papa, kaguradak ka di. Saan anak ko? Kas kadagiti naganak ka ni Paul. Nakasagana akmat amang suportaken ka. Kada kayo adwa. Iso ano anyaman ti pangedeng iyo, umanugotak. Suportaran kayo, anak ko.
Nagkalaysa kami nga rod ken ni Paul manang Emmy. Kat apaman ang nakapagpasngayak, nagsarita kami ken ni Paul nga agabrodak. Kat ituloy na ti agadal. Iti kasta, saan ang mapasarunwan adagos ti anak mi. Nabati ken ni papa ti anak mi. Kat no maminsan, addamot iti ayan dagiti dadakkel ni Paul. Ita upaten ti tawan ti anak mi. Kat ni Paul, nakaturpos meten, kat imatmatunan na ti negosyo a binangon na. Ilaplepas ko matlaangan ti kontratak, taag for good akton manang, tapno makadenak meten dagiti agamak. Awan meten ti panggap ko nga agsubli iti kinamaestra. Tati panggap ko, tulungak tulaangan ni Paul amang imaton iti negosyo nga imbangon na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Nora. Pagayam a Nora, umuna iti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Saan man anabaligi ti panagbalin mo aman nursuro akunam nga arapaap mon idi ubing kapay. Mamatiak anabaligi met ti binangon nyo a pamilya ken ni Paul. Makunak anatibker ti pundasyon ti binangon nyo a pamilya. Ammom no apay? Nabinor ngamin iti panubok ti panangrugiyo ken ni Paul. Iso amamatiak nga uray anyapay akita ti panubok ti dumteng kada kayo. Madaeran nyo, kat agden na kayo asiraragsak iti agnanayon. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyahe. Mapu